بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. 59-гӀа дарс, 252-гӀа аят. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, хӀара аят хӀокху программи тӀехь дӀадахана аятчун тӀаьхьенехь тӀаьхьа догӀуш ду, делахь жайни тӀехь дуьххьара дуьйна хьадогӀуш ду хӀара аят. Таханлера дарсан. 323-чу агӀон тӀехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь боху: АллахӀан аяташ ду хьуна уьш. Оха а хьуна уьш бакъонца доьшу, баккъалла а хьо элчанех цхьаъ ву. И элчанаш, царах цхьаберш совбаьхна оха вукхарал а. Царна юккъахь АллахӀа шайца къамел динарш а бу, царах цхьаберш вукхарал а даржанашкахь айбина. Оха Марьяман кӀанте Ӏийсага бӀаьрла билгалонаш елира. Оха иза сийлахьчу сица тӀаккха чӀагӀ а вира. Нагахь АллахӀан лиънехьара царна тӀаьхьа баьхкинчара вовшашца тӀемаш бина хир бацара, бӀаьрла билгалонаш шайга кхаьччинчул тӀаьхьа. Делахь а, бекъабелира уьш шайна ойланашкахь. Царах цхьаболчара ийман деллира, ткъа вукхара керстаналла дира. Нагахь АллахӀан лиънехьара вовшашца тӀемаш бина хир бацара цара. Делахь а, АллахӀ ву-кх кхочуш деш Шена луург. ХӀай ийман диллинарш, харжа оха шайна деллачу рицкъанах, къематде тӀекхачале шен чохь а хир доцу я мах лелор а, я доттагӀалла а, я вовшашна гӀо дар а, я вовшашна гӀо даккхар а. Керстанаш зуламхой бу. Имам БагӀавис хӀокху тафсирангахь боху, тӀаккха дуьххьарлера аят вай хӀара деш долу, цуьнан тафсир дац, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله бохуш дерг. أي كلمه الله تعالى, АллахӀа шега вистхилларш бу церах цхьаберш. يعني موسى عليه السلام. Иза Муса ву. АллахӀ Мусага вистхилла. ХӀара, вайна ма хаъара, ахӀлу бидӀатана уьш цара дуьйцург харц хилара далил ду хӀара. АллахӀа вистхуьлуш вац алара цара. Я, масалан, жахмийча ма-аллара, Къуръан иза махлукъ ду алара. Цул тӀаьхьа боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: ورفع بعضهم درجات، يعني محمدا صلى الله عليه وسلم. Церах цхьаберш шайн даржанашкахь совбаьхна ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, лекхабаьхна ша уьш боху. Иза Мухьаммад ву, кхузахь лууш верг Мухьаммад ву боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча вай элчан АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхиболу пайхамаршна ца деллачунах дуккха диканаш делла хилла. قال الشيخ الإمام رحمة الله عليه. Шайхул-Имам. ХӀара имам БагӀави шайх ву кхузахь лууш верг. Ткъа иза имам ал-Марвази ву кхузахь лууш верг, валлаху аӀлам. Мухьаммад ибн Ахьмад ал-Марвази бохуш ву вай салафашах. Имам БагӀави, цуьнан дуккха шайхаш хилла вайна ма-хаъара. Делахь кхузахь лууш верг цуьнан, валлаху аӀлам, иза имамул Марвази ву. Цул тӀаьхьа боху цо: قال الشيخ الإمام رحمة الله عليه: وما أوتي نبي آية إلا وقد أوتي نبينا مثل تلك الآية. Цхьанна пайхамарана Дала билгало елла ма яц, и билгало Дала вай пайхамарана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санна йолу билгало елла а бен. وفضل على غيره بآيات. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаккха лерам бира ала мегаш ду хӀокхахь فضل бохуш долу дош. Я ша оцу хӀоцунах, я сов ваьккхира иза аьлла, сов ваьккхина аьлла маьӀна даккха долу кхузахь. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза кхеча дуккха долу билгалонашца, я дуккха долу аяташца сов ваьккхира иза кхиболу пайхамаршла а. مثل, церах тера хӀун дара? ТӀаккха. مثل انشقاق القمر بإشارته. Цо ша ишар ярца беттаза бекъабалар. وحنين الجذع على مفارقته. Иштта, орам буй, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хутӀба дечу хенахь тӀе хьалаволуш хилла волу, диттан орам хилла-кх бисана. Иза цӀийзар, иза цӀийза ма цӀийзар, хьанин боху, иза цӀийзар ду иза. Цхьаъ воьлхучу хенахь, цӀийзачу хенахь муха волу оцу кеппара? Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан минбар йинчу хенахь, оцу орам тӀера дехьа а ваьлла, минбар тӀе хьалаваьлча, и орам цӀийзаш хиллера аьлла деана. Иза тӀаккха сахьихь долуш деана хьадисангахь ду аьлла хьахадо иза Ӏеламчу наха. Даже Бухари чохь деана хьадис ду и, Сахьихь Бухари чохь деана хьадис ду и. Цул тӀаьхьа, хӀара, наӀам, Бухари чохь деана ду-кх и. Иштта, цул тӀаьхьа хӀун ду? Дика ду. وتسليم الحجر والشجر عليه. ТӀулгано, диттано цуьнга салам далар. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис Тирмизи дийцина хьадис ду иза, Ӏеламчу наха сахьихь хьадис ду аьлла иза. ТӀаккха Цул тӀаьхьа: وكلام البهائم والشهادة برسالته. Иштта, хӀоцунах акхарой цуьнга йистхилар а, والشهادة برسالته, иза пайхамар хиларна цара дина долу тешал а. ونبع الماء من بين أصابعه, цуьнан пӀелгаш юккъера хи арадалар. Иза Табук гӀазотангахь дара моьттуш ву со иза хьахетарехь. Пайхамар сахьабаша мала хи доцуш хьагбелла бисинчу хенахь, хи кӀеззиг хилла цаьргахь, тӀаккха цара аьлла-кх шаьш ламаз эцча, хӀокху хица оха ламаз эцахь, тхуна мала хи дуьсур дац аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн куьг оцу чохь хи гулдеш йолу, оцу кувшин чу диллина, юха цуьнан пӀелгаш юккъера хи арадаьлла дуккха а. وغير ذلك من المعجزات والآيات التي لا تحصى. Иштта и доцурш а дуккха хилла долу муӀжизаташ, билгалонаш а, التي لا تحصى, дагара ца даллал. وأظهرها, وأظهرها хила деза хӀокхахь. وأظهرها القرآن الذي عجز أهل السماء وأهل الأرض عن الإتيان بمثله. Ткъа уггара церах чӀогӀах долуш долу, уггар билгал хила долуш долу билгало иза Къуръан дара. Стигланашкахь а, латтана тӀехь болуш болу охӀла, церан цхьаннийн ницкъ ца кхаьчна долу и санна дерг хьадалада. Нагахь санна шу бакълуьйш далахь, хӀокху Къуръанах тера цхьа хӀума, цхьа аят мукъана даладе аьлча, я цхьа элп мукъана даладе аьлча, уьш гӀорасиз хилла оцунах. أخبرنا أبو بكر يعقوب بن أحمد بن محمد بن علي الصيرفي أخبرنا أبو الحسن محمد بن أحمد المخلدي، أخبرنا أبو العباس بن محمد بن إسحاق الثقفي، أخبرنا قتيبة بن سعيد، أخبرنا الليث بن سعد، عن سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Хьадис Абу ХӀурайригара ду, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ما من نبي من الأنبياء إلا وقد أعطي من الآيات ما آمن على مثله البشر». ТӀаккха пайхамаршах цхьа а пайхамар ма вац аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «إلا وقد أعطي من الآيات», цунна Дала муӀжизаташ делла а бен ма, «من آمن على مثله البشر», тӀаккха церах тера, то есть и деана долу и муӀжизаташах, адамо церах «إلا وقد أعطي من الآيات ما آمن على مثله البشر». نعم. Адамо шеца ийман диллина хилла долу. Адамо шеца ийман диллина хилла долу. «وإنما كان الذي أوتيته وحيا وأوحاه الله تعالى إلي». ТӀаккха шега даийтинарг, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега Дала шена делла хилла долу муӀжизат, уггар доккха долуш долу и билгало, иза, вахью дара, боху, шена Дала доссийна долу. «أوحاه الله تعالى إلي», Дала суна доссийна хилла долу, суна вахью дина хилла долу. «فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة». Ас сатуьйсу, суна тӀаьхьабаьзна болу нах а церал массерал дукхох хиларе къематчу дийнахь. Ай, кхиболу пайхамаршна, церан тӀаьхьабаьзна болчара, нах тӀаьхьабаьзначарал шена тӀаьхьабаьзнарш дукхох хиларе сатуьйсу аьлла цо. Цул тӀаьхьа ТӀаккха хӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Цул тӀаьхьа: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا محمد بن سنان، أخبرنا هشيم، أخبرنا سيار، أخبرنا يزيد الفقير، أخبرنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хьадис а Бухари, Муслим чохь деана ду. Шена пхи хӀума делла, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Суна пхи хӀума делла, сол хьалха цхьанне пайхамарна делла хилла доцу. ХӀун дара иза? نصرت بالرعب مسيرة شهر. МостагӀанна тӀехь толам баккхар, кхерамца, мостагӀанна кхерам тасарца толам беллера суна, مسيرة شهر, цхьа бутт хьалха. Масалан, цхьа бутт хьалха ша вогӀу аьлча, мостагӀа кхералой, эцу меттахь толам кийчбара шайна бохург ду иза. ТӀаккха ойла йо аша тахана долу хьал царна дуьстича. Делан Элчан, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала иза делла хӀума ду иза, иштта и бусулба нахана, цул тӀаьхьа бусулба наха царна лаьтташ хила деза суннат дара иза. Делахь а ямартхой дукха хилар бахьана долуш тахана вайна тӀехӀоьттина долу хьал ду лаьтташ. Цул тӀаьхьа وجعلت لي الأرض مسجدا. Иштта суна латта маьждиг дина шена, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Ша мел долу латта, иза шена маьждиг дина, وطهورا, цӀена а дина иза. فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل. Муьлхха а стага шен ламаз хан тӀейогӀий шен умматех волуш волу. Шен и ламаз хан тӀееача, فليصل, ша волччохь ламаз дойла цо. Бен дац иза латтана тӀехь хуьлийла, я буц тӀехь хуьлийла иза муьлххачу хьолехь, я гӀамарш тӀехь хуьлийла иза. Нагахь санна билггала хьагуш нажасат цигахь яцахь, дӀа а хӀоьттина ламаз дан йиш йолуш ву иза. وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. ХӀонза а хьанал йинера шена, Сол хьалха цхьаннена иза хьанал йина а яцара. ХӀонзанаш, трофейш. وأعطيت الشفاعة, иштта шафаӀат делла шена. وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. Шел хьалха хилла болу пайхамарша шен къоман, къаьсттина шен къоман ваийтуш вара пайхамар. Делахь ша, ша мел болу нахана ваийтина ша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي، أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد الله الطيسفوني، أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري، أخبرنا أحمد بن علي الكشميهاني، أخبرنا علي بن حجر، أخبرنا إسماعيل بن جعفر، أخبرنا العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. ТӀаккха хӀара хьадис Абу ХӀурайрагара ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «فضلت على الأنبياء بست», аьлла. ХӀокху хьадисангахьа кхиболу пайхамаршалла совдаьккхина ялх хӀума деллера шена боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «أوتيت جوامع الكلم». جوامع الكلم бохург къамел кӀеззиг долуш, чулацам боккха болуш долу къамел деллера шена боху. Яъни Делан Элчано ша деш долу къамел дешнаш кӀеззиг долуш, делахь чулацам боккха болуш. Оцу кепара къамел деллера шена боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала. «ونصرت بالرعب». Кхерам тасарца толам беллера шайна. МостагӀан дегнаш чу кхерам тасарца Дала шена толам беллера. «وأحلت لي الغنائم». ХӀонзанаш хьанал йинера шена. «وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا». Латта суна маьждиг а дина, яъни сужуд дан мегаш, цӀена а дина латта деллера шайна. Яъни латта шена Дала цунах маьждиг а дина, сужуд дан мегаш меттиг йина шена иза. «وطهورا», цӀена а дина иза, цӀандина шена иза. «وأرسلت إلى الخلق كافة», ша мел долу халкъана кхачам болуш ша вахийтина вара ша боху, ваийтина вара ша боху Делан Элчано. «وختم بي النبيون». Иштта соьца пайхамаршна тӀаьххьара мухӀар тухуш чекхдаьккхина боху Дала. То есть ша тӀаьххьара волу пайхамар хилар. ХӀара дӀадахана хьадисала, оцунах ялхолгӀа долу, ялхолгӀа йолу билгало ю-кх иза. Совнаха кхиболу пайхамаршна ца деллачунаха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долу. ХӀара Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. قوله تعالى, АллахӀан дош: «وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم», бохуш дерг, أي من بعد الرسل. Пайхамаршална тӀаьхьа баьхкина болу нах АллахӀана лиънехьара, уьш вовшах летар бацара хьуна. Вовшаха тӀемаш бийр бацара хьуна царна. «من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ثبت على إيمانه بفضل الله». Шен ийман тӀехь чӀагӀвелира иза АллахӀан комаьршаллица, АллахӀан къинхетамца. «ومنهم من كفر», иштта церах цхьаберш керстал динарш бара, «بخذلانه», «بخذلانه», иза сийсаз хиларца, АллахӀ иза сийсаз варца. Лакхахьа ийманан тӀехьа, ийман тӀехь чӀагӀбелла соьцанарш бара, де АллахӀигара комаьршаллица. ХӀорша керстал динарша, уьша АллахӀигара сийсазалла шайна хилла бахьана долуша, тӀаккха керстал динарш бара. «ولو شاء الله ما اقتتلوا». أعاده تأكيد، أعاده تأكيدا. До лакхахь дара деана аят. Иза таъкид еш, чӀагӀдеш, юха хьадалийна АллахӀа хӀара аят. «ولكن الله يفعل ما يريد، يوفق من يشاء فضلا ويخذل من يشاء عدلا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла тавфикъ ло шен лаьачунна, فضلا, шегара комаьршаллица. «ويخذل», сийсаз во цо, «من يشاء», шен лууш верг, «عدلا», нийсонца. АллахӀана дика хаьа, сийсаз хила хьакъ долуш мила ву, тӀаккха иштта АллахӀа шен Ӏилманца, шен дика хаарца цхьаболчарна сий а до. سأل رجل علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقال: يا أمير المؤمنين، أخبرني عن القدر, аьлла. Цхьана стага, тӀаккха Ӏали ибн Аби ТӀалибе хаьттина хилла: «ХӀай амирул муъминин, дийцахьа суна къадарах лаьцна». فقال, цо элира: «طريق مظلم لا تسلكه». Иза бодане некъ бу хьуна, къадар йийцар ду и къадарах лаьцна дерг. Бодане некъ бу хьуна иза, оцу некъа тӀе ма валлахь аьлла. Ай, И кега ма делахь бохург ду иза. فأعاد السؤال فقال. Шен хаттар юха а хьадалийра цо, тӀаккха цо элира. Цо шен хаттар юха а хаьттира цуьнга, فقال, юха Ӏалис, радияллаху Ӏанху, юха а элира цуьнга: بحر عميق فلا تلجه. Иза кӀорга болуш хӀорд бу хьуна иза, оцу чу ма валалахьний, оцу хӀорда чу ма гӀорталахь. ТӀаккха, فأعاد السؤال. Юха а шен хаттар дира цо, فقال علي رضي الله عنه, жоп делира: سر الله في الأرض قد خفي عليك فلا تفتشه. АллахӀан къайле ю иза хӀокху латтана тӀехь. Латтана тӀехь АллахӀан къайле ю иза, قد خفي عليك, хьуна, хьоьгара къайла, Дала хьуна къайлаяьккхина ала мегар долуш. Хьоьгара къайлаяьлла йолу АллахӀан къайле ю иза хӀокху латтана тӀехь. فلا تفتشه, ахьа иза леха ма лехалахьане, кега ма делахьане, карда гӀерташ. Ай къадар иза вайн ма хаъара, вай салафаш дуккха, салафи Ӏакъида жайнаш чохь долуш дерг хӀун ду? Къадарах лаьцна дерг билгалдо цара, къадарийча, джабарийча бийцинчул тӀаьхьа. Делахь а, салафашкара хьадеанарг хӀун ду, и къадарах долу хӀума дуккха ца хеттара. Иза дуккха ца хеттара. Масала, АллахӀ Ӏазза ва Джалла яздинарг, вайн хилла, вайн хуьлуш дерг, вайн тӀедогӀуш дерг, иза АллахӀа яздина дуй хаьа вайна, АллахӀан къадарца дуй хаьа вайна иза. ТӀаккха оцунна тӀехь кхачам бан безаш бу. قوله تعالى, АллахӀан дош: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم бохуш дерг, قال السدي боху, أراد به الزكاة المفروضة. Кхузахь лууш дерг Дала парз дина долу закат дара хьуна боху. وقال غيره, кхечара аьлла, أراد به صدقة التطوع والنفقة في الخير. ТӀаккха и воцчара кхечара хӀун аьлла, кхунах лууш дерг, ахьа, татаввуӀ, совнах луш долу сагӀа ду иза аьлла, хьайгара луш долу сагӀа ду и, масалан, закат доцург луш долу сагӀа ду иза. والنفقة في الخير, диканна, ахь дикачу хӀумангахьа луш долу нафакъат ду иза. من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه аьлча, أي لا فداء فيه. Мах балар хир доцуш долу де ду иза. Фидаун, ахьа выкуп боху ду иза. Выкуп йоцуш долу де ду иза, мах боцуш болу де ду иза. سماه بيعا لأن الفداء شراء نفسه. Кхузахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла байӀ цӀарца хьадалийна иза, байӀ ду, йохк-эцарца хьадалийна, хӀунда аьлча, لأن الفداء, хӀунда аьлча и мах балара, и выкуп, иза شراء نفسه, шен са выкупиттар ду и, шен са хьаэцар ду иза. ولا خلة ولا صدقة, ولا صداقة, накъостал, доттагӀалла хир дац цунна оцу денахь. ДоттагӀалла шегахь хир доцуш долу де ду иза. ТӀаккха кхечу аятангахь ма-дарра, الأخلاء يومئذ بعض، муха дара иза? الأخلاء بعضهم. ТӀаккха накъостий къематан дийнахьа вовшах мостагӀий хир бу аьлла Дала цу аятангахь муха дара, коьрта чу дели суна, إلا المتقون аьлла, АллахӀах кхоьруш хилла боцурш аьлла. ولا شفاعة аьлча, إلا بإذن الله, АллахӀан пурбанца бен, АллахӀан пурбанца бен ма шафаӀат хир долуш дац. قرأ ابن كثير ونافع وأهل البصرة كلها بالنصب. ТӀаккха и хулла бохуш долу дош дуй, и хулла, шафаӀа хьадохуш долу. И ша дерг Ибн Касирс иштта ахӀлул Басраса насб царна деш боху, хуллатан аьлла, ва шафаӀатан аьлла. وكذلك في سورة إبراهيم чу хьадеш цара, لا بيع فيه ولا خلال бохуш дерг, иза насб царна деш боху. وفي سورة الطور чу لا لغو فيها ولا تأثيم бохуш дерг. وقرأ الآخرون бисанчара كلها، وقرأ الآخرون كلها бисанчара ша мел долу аят чу بالرفع والتنوين деш. والكافرون هم الظالمون لأنهم وضعوا العبادة في غير موضعه. Керста наха бу зуламхой боху АллахӀа. ХӀунда аьлча цара и Ӏибадат шен метта доцучу кхечахьа диллина дера. Ӏибадат АллахӀан бен дан йиш йолуш дац, амма керста наха АллахӀ воцчун кхечун дӀадерзадар бахьана долуш, уьш а зуламхой бу хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم». АллахӀ кхин Дела вац. АллахӀ кхин Дела вац и воцург. Ша дийна волу, шена Ӏуьналлица дерриг хӀума а латтош волу. Наб ца озайо цунна, иштта наб ца кхета цунна. Цуьнан ду стигланашкахь мел дерг а, латтана тӀехь мел дерг а. Мила ву ткъа цунна хьалха шафаӀат а, тӀаккха шафаӀат дан гӀертар верг мила ву, цунна пурба а доцуш? Царна хиндерг а, церан дӀадаханарг а хаьа цунна. Ткъа цуьнгарчу Ӏилманах царна ца хаьа хӀумма а, цунна лиънарг бен. Стигланаш а, латта а чулоцуш йоккха а курсий а ю АллахӀан. Я цуьнан хало а ца йо и шиъ Ӏалашъяро. Лекханиг а, сийлахь воккханиг ву иза. Динахь ницкъ бар дац, нийса некъ къаьстина баьлла тиларх. Ткъа тӀагӀутаца керстал а дина, АллахӀе а ийман диллинчо тешаме мукъ лаьцна. Цкъа а хедан боцу, АллахӀ хезаш верг, хууш верг ву. ХӀокху аятангахь имамул БагӀавис боху: «قوله عز وجل: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي، أخبرنا أبو منصور محمد بن سمعان، أخبرنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا ابن أبي شيبة، أخبرنا عبد الأعلى عن الجريري عن أبي السليل، عن عبد الله بن رباح الأنصاري، عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال». ХӀара хьадис Убай ибн КаӀбигара ду, тӀаккха цо аьлла-кх: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан Элчано аьлла-кх: «أبا المنذر، أي آية من كتاب الله أعظم؟» аьлла. «ХӀай Абу Мунзир», аьлла цо, Убай ибн КаӀб ву хӀара. «Муьлха аят ду уггара сийлахь, уггар доккхах лоруш долу, уггар сийлахь лоруш долу аят муьлхарг ду Къуръан чохь, АллахӀан жайна тӀехь?» «قلت», ас элира: «الله لا إله إلا هو الحي القيوم», бохуш дерг ду, элира ша. «قال: فضرب في صدري، ثم قال». ТӀаккха цо шен накъан тӀе куьг тоьхна, цул тӀаьхьа элира цо: «ليهنك العلم», аьлла. «ليهنك العلم» бохуш дерг иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я оцуьнгахь ша хӀара хьадис, Муслим чохь деана хьадис ду, и ша цуьнан нассангахь, Муслим чохь деана йолу хьадисан нассангахьа дуьххьара «والله» аьлла деана иза. «والله ليهنك العلم», аьлла. «والله ليهنك العلم», аьлла, хьадеана иза. ТӀаккха иза цунах лууш дерг хӀун ду? «والله», аьлла дуй биъ цо аьлла-кх, баккъалла а, муха эр дара иза? «هنيئا لك» аьлча муха хир дара, масалан? «هنيئا لك من العلم» аьлча. Яъни, кхаъ бу-кх хьуна аьлла. Кхаъ бу-кх хьуна Дала хьуна делла долу Ӏилманца аьлла. «ليهنك العلم» аьлча, кхаъ бу-кх хьуна Дала хьуна делла долу Ӏилмангах аьлла. Иза, я цхьаболчара Ӏеламчу наха цу хьокъехь ма-аллара, иза доӀа дар ду иза аьлла. Иза имам Нававис оцу хьадисан шарх дечу хенахь хьахийна иза, кхузахь лууш дерг, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дина хилла долу доӀа ду иза. Цунна, цо доӀа деш, АллахӀа хьуна Ӏилма Ӏамадар атта дойла-кх аьлла, бохуш. Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма довзар хьуна атта дойла-кх аьлла. Вайна ма-хаъара, Убай ибн КаӀб иза пайхамаран асхьабашха уггара дика хилла болчарех ву иза Ӏилма довзаргахь, Къуръан довзаргахь. Иштта вахью дӀадазош хилла ву иза, Делан Элчанна дуссуш долу. ТӀаккха. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: والذي نفس محمد بيده، إن لهذه الآية لسانا وشفتين تقدس الملك عند ساق العرش. Цул тӀаьхьа аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: Мухьаммадан са шен карахь долчунца дуй ма буу ша, баккъалла хӀокху аятана мотт бу хьуна, وشفتين, ши балда ду хьуна цунна. تقدس الملك, паччахь, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна, иза сийлахь во цо, я иза цунна тӀе мел кхуссуш долу харцонах цӀанво цара иза. عند ساق العرش аьлча, Ӏаршан богӀамашкахь, Ӏаршан богӀамашна гергахь. Ӏаршан богӀам, ساق العرش аьлча иза муьлххачу хӀуманна ساق السرير олийла иза, я аьлла лелочу хенахь иза цунна богӀамаш бу аьлла маьӀна долу. Кхин маьӀна долу цигахь, делахь а кхузахь лууш дерг иза ду. Я, масалан, ساق العرش кхузахь аьлча, оцу Ӏаршан асл юй, цунна и Ӏарш тӀехь лаьтташ йолу, цунна, масалан, когаш ду-кх, Ӏаршан когаш я цунна богӀамаш. Оцарна гергахьа оцу аято, оцу аяти мотт бу хьуна, цунна шиъ балда ду хьуна, АллахӀа цара цунна тӀекхуллуш долу харцонах цӀанвеш аьлла. Цул тӀаьхьа: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن وصف عن محمد بن إسماعيل، قال عثمان بن الهيثم أبو عمرو، أخبرنا عوف عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان، فأتاني آت فجعل يحثو من الطعام. ТӀаккха Абу ХӀурайраса, дуккхачарна девзаш долу хьадис ду-кх хӀара, Абу ХӀурайраса аьлла-кх, АллахӀ реза хуьлийла цунна: Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Рамадан баттахь закатул-фитр дуй хьагулдина долу, и хьагулдеш долу, оцу тӀе и лардан тӀехӀоттийнера ша боху. ТӀаккха цхьаъ веара ша волче, ша волче цхьаъ веара, فجعل يحثو من الطعام. ТӀаккха иза волавелла-кх, и яам юй вовшах тоьхна, яам хьаэца волавелира иза боху. Яам хьаоьцуш вара иза. فأخذته, ас хьалецира и. وقلت, ас элира: لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, ас хьо Делан Элчанна тӀе вуьгур ма ву аьлла, цуьнга хьукам дайтархьама. قال, цо элира: إني محتاج وعلي عيال ولي حاجة شديدة. Цо элира тӀаккха: ша чӀогӀа хьашто йолуш вара, сан доьзал бу, чӀогӀа тӀаккха хӀоцунах чӀогӀа хьашто ю шен аьлла, хӀокху яамангахь аьлла. قال, цо элира, яъни Абу ХӀурайрас боху: فخليت سبيله. ТӀаккха ас дӀахийцира и боху. فأصبحت، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, юха ша Ӏуьйранга ваьллачу хенахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега элира боху: يا أبا هريرة، ما فعل أسيرك البارحة؟ ХӀай Аба ХӀурайра, селхана буьйсанна ахь и хьалаьцна хилла волу йийсар винчо хӀун дира цо аьлла. قلت, ас элира: يا رسول الله، شكا حاجة شديدة وعيالا فرحمته فخليت سبيله. ХӀай Делан Элча, элира ша, ша чӀогӀа хьашто йолуш ву аьлла, шена бала белла хир цо, шен доьзал бу аьлла бала белла хир цо. ТӀаккха цунах къинхетам а бина, маьрша витира ша иза. فخليت سبيله боху, ас и маьрша витира боху ду. قال, цо элира: أما إنه قد كذبك وسيعود. Баккъалла цо хьуна харцдерг дийцина хьуна, юха вогӀур ву хьуна иза аьлла. فعرفت أنه سيعود لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيعود. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза юха вогӀур ву аларна, иза юха вогӀур вуй хиира суна. فرصدته فجاء يحثو من الطعام فأخذته. Юха ша иза, فرصدته, и ларвеш вара ша боху. فجاء, юха хьавеара иза, хьавеана, юха яам хьаэца волавелла иза. فأخذته, ас и хьалецира, فقلت, тӀаккха ас элира цуьнга: لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, ас хьо Делан Элчанна тӀе вуьгур ма ву, тӀаккха цуьнга хьукам дайтархьама. قال, цо элира: دعني فإني محتاج وعلي عيال ولا أعود. Витахь ша, элира цо, Ша чӀогӀа хьашто йолуш вара, доьзал бу шен, ша кхин юха вогӀур вац хьуна. فرحمته فخليت سبيله فأصبحت. ТӀаккха ас цунах, فرحمته, ас цунах къинхетам бина, иза маьрша витира ша. Юха Ӏуьйранга велира ша, فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элчано соьга элира: يا أبا هريرة، ما فعل أسيرك؟ ХӀай Абу ХӀурайра, хьан ахь йийсар вина хиллачо хӀун дира цо аьлла. قلت, ас элира: يا رسول الله، شكا حاجة شديدة وعيالا فرحمته وخليت سبيله. ХӀай Делан Элча, шен чӀогӀа хьашто ю-кх аьлла, хӀоцунах бала белла хир цо шена, шен доьзал а бу аьлла. ТӀаккха ас цунах къинхетам бина, маьрша витира и. قال, тӀаккха Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أما إنه قد كذب وسيعود. Иза баккъала иза цо хьуна харцдерг дийцина хьуна, иза юхавогӀур ву хьуна аьлла. فرصدته الثالثة فجاء يحثو من الطعام فأخذته. КхоалгӀа, кхозлагӀа и ларвира ша. ТӀаккха иза веара, хьа а веана, юха и яам хьаэца волавелира. فأخذته, ас и хьалецира, فقلت, ас элира тӀаккха: لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا آخر ثلاث مرات إنك تزعم لا تعود، ثم تعود. Ас хьо Делан Элчанна тӀевуьгур ма ву, хьуна хьукам дайта, хӀара тӀаьххьара ду хьуна, тӀаьххьара кхоалгӀа ду хьуна хӀара, ахь хьо кхин вогӀур вац аьлла, делахь хьо юхавеара аьлла. قال, цо элира: دعني أعلمك كلمات ينفعك الله بها. ТӀаккха цо элира: витахь шен, элира, дӀахецахь ша. Ас хьуна тӀаккха дешнаш Ӏамор ду хьуна, хьуна Аллаха хьуна оцу дешнашаха пайда бийр болуша, оцу дешнашца, بها, цаьрца. قلت, ас элира: ما هي, хӀун дешнаш ду уьш? قال, цо элира: إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Хьо хьайн метта хьалаваьлча, дӀавижа хьайн метта хьалаваьлча, ахь дешалахь и Аятул-Курси, тӀаккха и Аятул-Курси дешахь цо цунна. حتى تختم الآية. И аят ахь чекхдаккхалц дӀадешалахь, элира цо шега боху. لن يزال عليك من الله حافظا. ТӀаккха Аллаха хьо ларвечура, и ахь аят дешча, хьо Аллаха оцу аятца ларвечура дӀавер вац хьуна, ولا يقربك شيطان, я хьуна حتى تصبح, хьо Ӏуьйранга валлалца хьуна шайтӀа юххе догӀур дац хьуна. فخليت سبيله, ас иза маьрша витира тӀаккха. فأصبحت فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما فعل أسيرك البارحة؟ Ша Ӏуьйранга велира боху, тӀаккха Делан Элчано элира-кх шега: хӀун дира хьанна, ахь йийсар вина хиллачо, хӀун дира цо? Сийсар ахьа йийсар вина хиллачо хӀун дира аьлла. قلت: يا رسول الله، زعم أنه يعلمني كلمات ينفعني الله بها فخليت سبيله. فقال: ما هي؟ ТӀаккха ас элира цуьнга: хӀай Делан Элча, цо иза чӀагӀонаш еш вара, ша суна дешнаш Ӏамор ду, Аллахьан гергахьа, Аллаха суна цаьрца пайда бийр болуша. فخليت سبيله, тӀаккха ас иза маьрша витира. وما هي؟ قال: وما هي؟ Делан Элчано элира: хӀун дешнаш ду уьш аьлла. قلت, ас элира: قال لي: إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي من أولها حتى تختم الآية: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Цо элира соьга: хьо я дӀавижа метта хьалаваьлча, ахь Аятул-Курси дешалахь, иза чекхдаллалц аьлла. وقال, тӀаккха Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: لن يزال عليك من الله حافظا ولا, وقال, цо элира, яъни и шен яам лачкъош хиллачо элира, иза хӀоцунаха, Аллахьан гергара хьо ларвечура, ахь аяташ дешча, Аллахь хьо ларвечура дӀадер дац хьуна иза, ولا يقربك شيطان حتى تصبح. Хьо Ӏуьйранга валлалц шайтӀа хьуна я герга догӀур дац хьуна. وكانوا أحرص الناس على الخير. ТӀаккха пайхамар сахьабаша бара хьуна, وكانوا бохуш, и сахьабаш бу. Уьш أحرص الناس, нахах уггар чӀогӀа сутара берш бара хьуна, على الخير, дикане кхача лууш, дика деш. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элчано элира: أما إنه قد صدقك وهو كذوب. Баккъалла иза хьоьга бакъ лийнера хьуна, وهو كذوب, иза ша харц луьйш волушехь. تعلم من تخاطب من ثلاث ليال يا أبا هريرة؟ ТӀаккха Делан Элчано элира цуьнга: «Хьуна хаьий, хьо хьанца къамел деш вара оцу кхаа буьйсанна, хӀай Абу ХӀурайра?» «قلت», ас элира: «لا», ца хаьа шена. «قال: ذاك الشيطان», иза шайтӀа дара хьуна, аьлла цунна. То есть шайтӀано дийцина хилла цуьнга и шадерг. ХӀара хьадис Бухари чохь деана хьадис ду. ТӀаккха. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أبو منصور السمعاني، أخبرنا أبو جعفر الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا يحيى بن يحيى، أخبرنا أبو معاوية عن عبد الرحمن بن أبي بكر، وهو المليكي، عن زرارة ابن مصعب عن أبي سلمة عن عبد الرحمن بن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀара хьадис Абу ХӀурайрас дуьйцуш ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من قرأ حين يصبح آية الكرسي وآيتين من أول حم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم». ТӀаккха ша Ӏуьйранга ваьллачу хенахь аятал, Делан Элчано элира бах цо, ша Ӏуьйранга ваьллачу хенахь аятал курси деш хилла верг, иштта ГӀафир сурат дуй, цунна тӀаьххьара ши аят деш хилла верг, «حفظ في يومه ذلك حتى يمسي». Суьйранга валлалц оцу дийнахь ларвийр ву иза АллахӀа. «ومن قرأهما حين يمسي حفظ في ليلته تلك حتى يصبح». ТӀаккха и ши аят деш хилла верг, аятал курси, юха суратул ГӀафир суратан тӀаьххьара ши аят деш хилла верг, цо уьш суьйранна дешахь, Ӏуьйранга валлалц, Ӏуьйранга валлалц АллахӀа ларвийр ву иза аьлла. ХӀара хьадис гӀийла хьадис ду хӀара. Шайх Албанис даӀиф хьадис ду аьлла. قوله تعالى, АллахӀан дош: «الله رفع بالابتداء وخبره في لا إله إلا هو الحي». АллахӀ алар, иза рафӀ дина ду иза бах, марфуӀ ду иза. Ибтидаъ долу дела. Цуьнан хабар тӀаьхьа хьадогӀуш дерг ду: «لا إله إلا هو الحي» аьлла. Ал-хьайю бохуш дерг الباقي الدائم على الأبد. Даиман хир волуш волу, аль-бакъи, лаьттара волуш волу, ад-даиман хир волуш волу, على الأبد, даиман. وهو من له الحياة. Иза ву хьуна шен дахар дерг. والحياة صفة الله تعالى. Дахар, жизнь бохург ду-кх иза. Иза АллахӀан сифат ду иза. Аль-Къайюм бохуш дерг, قرأ عمر وابن مسعود القيام аьлла дешна цара, القيام аьлла. وقرأ علقمة иза القيم аьлла дешна. وكلها لغات بمعنى واحد. И ша долу дешнаш, церан къирааташ уьш. Уьш тайп-тайпана къирааташ уьш, я лахӀжаташ уьш, цхьа маьӀна долуш церан. قال مجاهد боху: القيوم القائم على كل شيء аьлла. Аль-Къайюм бохуш дерг массо а хӀуманна тӀехӀоьттина верг ву иза. وقال الكلبي аьлла: القائم على كل نفس بما كسبت. ТӀаккха иза тӀехӀоьттина ву, على كل نفس, массо а синна, بما كسبت, цо даьккхина долчу хӀуманна. ХӀора сино даьккхина долу хӀума, оцунна тӀехӀоьттина ву АллахӀ, АллахӀана дика хаьа, тӀаккха АллахӀа хьожуш ву цо хӀора синоша мел доккхуш долу хӀума. وقيل هو القائم بالأمور. Цхьаболчара аьлла иза шен халкъана белхашна тӀехӀоьттина ву иза аьлла, церан белхаш лелош. قال أبو عبيدة боху: الذي لا يزول. Аль-Къайюм бохуш дерг, الذي لا يزول, цкъа дӀавер воцуш верг ву иза аьлла маьӀна даьккхина. لا تأخذه سنة ولا نوم. Ас-сина бохуш долу дош ан-нуӀас. НуӀас ю иза, наб озаяр ду-кх иза. وهو النوم الخفيف. Иза цхьа яй наб ю-кх иза. Яй наб, наб озаяр ду-кх кхузахь лууш дерг. والوسنان بين النائم واليقظان يقال منه وسن. Васнан бохуш долу дош ду иза, بين النائم واليقظان. Вижина Ӏаш волчунна, сема волчунна юккъера барамера хьал ду иза. يقال, цунах олу хьуна, يقال منه, цунах олу, وسن يسن وسنا аьлла, وسنة аьлла. والنوم, наб ю иза, هو الثقيل المزيل للعقل. Наб иза еза йолуш хуьлу иза. Еза ю иза المزيل للقوة. Ницкъ дӀабоккхуш. Ай, наб кхетта волу стага, цуьнан ницкъ ма ца хуьлу. Иза, ахь, хӀоцунах, хьан ваха а вахана, ахь цуьнан коьртах хӀума тухахь, хьуна дуьхьал хӀума дан, хӀоцунах, сема ца хуьлу-кх иза. المزيل للقوة والعقل боху. Хьан ницкъ а, хьан хьекъал а дӀадоккхуш йолу хӀума ю наб. قال المفضل الضبيس аьлла: السنة бохуш дерг في الرأس والنوم في القلب. И сина дуй, сина, наб озар. Иза في الرأس коьртехь хуьлуш ю, والنوم, наб кхетар, иза даг чохь хуьлуш ю. То есть хьо наб кхеттехь, хьан дагца наб кхетта хуьлуш ву хьо, хьо наб озехь, иза хьан коьртаца хуьлуш дерг ду иза. فالسنة أول النوم وهو النعاس. Сина бохуш дерг хьан наб тӀеярна дуьххьарлера гӀулч ю иза, وهو النعاس, иза наб озар ду иза. نعاس, наб озар ду. وقيل السنة في الرأس والنعاس في العين والنوم في القلب. Ткъа цхьаболчара аьлла, и сина في الرأس коьртехь хуьлуш ду, والنعاس, наб озар, في العين бӀаьргаца хуьлуш ду, والنوم, наб кхетар, في القلب даг чохь хуьлуш ду. فهو غشية ثقيلة. Иза, яъни наб ю иза, غشية ثقيلة. Глубокий сон боху санна хӀума ду, غشية, эсар валар санна хӀума. КӀорга эсар валар ду-кх иза. تقع على القلب, даг чу юзуш ю иза, تمنع المعرفة بالأشياء. Цо хьо юхатуха, تمنع المعرفة بالأشياء. Цхьа хӀуманаш довзарх юхатуха цо хьо. Наб кхетча хьуна хӀума ма ца девза, хӀума ца хаьа хьуна. نفى الله تعالى عن نفسه النوم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шегара наб нехӀи йина цо, шегахь наб хила йиш йоцуш хилар гойтуш. لأنه آفة. ХӀунда аьлча иза, آفة аьлча иза Ӏайб ду иза. آفة боху, عيب боху ду иза. ХӀоцунаха. Сакхталла ю иза. Сакхталла ю ала мегаш ду-кх иза. وهو منزه عن الآفات. АллахӀ цӀена ву ша мел йолу сакхталлашах, я недостаток аьлча муха дара оьрсийн маттахь, ша мел йолу недостаткашах цӀена ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ولأنه تغير хила деза хӀокхахь. ولأنه تغير, хӀунда аьлча иза адамийн хьал хийцадалар ду иза. Адамийн хьал. Адам, масалана, сема хуьлу, юха дижина хуьлу адам. Цуьнан хьал хийцадалар ду-кх иза. ТӀаккха, ولا يجوز عليه التغير. АллахӀана и хийцадалар, оцу кепара хийцадалар хила йиш йолуш дац. أخبرنا أحمد بن إبراهيم الشريحي، أخبرنا أبو إسحاق أحمد بن محمد بن إبراهيم الثعلبي، أخبرنا عبد الله بن حامد، أخبرنا محمد بن جعفر، أخبرنا علي بن حرب، أخبرنا أبو معاوية، أخبرنا الأعمش عن عمرو بن مرة عن أبي عبيدة عن أبي موسى قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Муса, Абу Муса ал-АшӀари. ТӀаккха цо боху, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس كلمات. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тхуна юкъахь вара, яъни тхуна юккъе дӀахӀоьттира иза пхи дашца. فقال, цо элира: إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام. АллахӀ дӀавуьжуш вац, я цунна там болуш дац дӀавижар. ولكنه يخفض القسط. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла يخفض القسط, терза охьатаӀош ву иза аьлла. نعم. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла терза охьатаӀош ву аьлла, хӀара Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду иза. Ал-къист бохуш дерг, имам Нававис иза терза ду аьлла маьӀна даьккхина цунна цигахь. ويرفع إليه عمل، хьажал, ولكنه يخفض القسط ويرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار. ХӀара меттиг яри, ولكنه يخفض القسط боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла терза вахьтахьа бохуш дерг, иза цунах лууш дерг хӀун ду? АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена лаьачунна, цуьнан Ӏамалш юй, цуьнан адамийн Ӏамале хьаьжжина, шен лайшин Ӏамалшке хьаьжжина, церан терза вахьтахьа до цо, дика Ӏамалца, я вон Ӏамалца вахьтахьа до, церан хьоле хьаьжжина, адамо латийна долу къинош, цара дина долу дикане хьаьжжина. ويرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، وعمل النهار قبل عمل الليل. Иштта АллахӀига дийнахь йина йолу Ӏамалш хьалаайа хьуна, малайкаш хьалайо хьуна цуьнан Ӏамалш, قبل عمل النهار. ТӀаккха цо буьйсанна йина йолу Ӏамалш АллахӀига хьалайош ю, قبل عمل النهار, дийнахь йина йолу Ӏамалшла а хьалха. Иштта дийнахь йина йолу Ӏамалш а хьалайош ю АллахӀига Ӏазза ва Джалла, буьйсанна йина йолу Ӏамалшла хьалха. حجابه النور, АллахӀан хьиджаба, яъни цуьнан пардо, цунна а, цуьнан халкъана юккъехь долуш долу. Иза нур ду. لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. ТӀаккха нагахь санна и хьиджаб, АллахӀана а, цуьнан халкъана юккъехь долуш долу и пардо, иза дӀадаьккхинехьара, дӀаайдинехьара, لأحرقت سبحات وجهه, цуьнан юьхь тӀера, субухьат иза нур ду иза, анвар боху ду иза. АллахӀан юьхь нуьраш дуй, цара и нур дӀа мел кхаьчча йолу меттига ягийна дӀайоккхур ма яра аьлла. АллахӀан халкъаха ша, и нур дӀакхаьчча йолу ша долу хӀума дагийна дӀадоккхур дара иза. رواه المسعودي عن عمرو بن مرة وقال: حجابه النار аьлла. ТӀаккха цхьаболчара حجابه, АллахӀан и пардо иза цӀе ю аьлла цара иза. ЦӀерца дина пардо ду аьлла. ТӀаккха иштта Ӏеламнаха имам Нававис аьлла дара бохуш, цо хӀокху аят, хӀокху хьадисан шархь дечу хенахь. Масалан, шиъ маьӀна дуй, АллахӀан хьиджаб нур ду алар, делахь ша хьадисангахь деанарг-м нур ду, тӀаккха кхиболчаьргара деанарг, хӀара кхин риваят ю хӀара, кхин риваят, حجابه النار алар, цуьнан и пардо цӀе ю иза алар. ТӀаккха оцу вовшаха еш хилпало яц цунна боху, таӀаруд яц цунна цигахь боху цаьршинна юккъехь. ХӀунда аьлча и хьиджаб АллахӀана а, цуьнан халкъана юккъехь долуш долу и пардо, цӀерах хила йиш йолуш ду иза, нуьрах хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха, масалан, цӀерах хилча, оцу цӀерах хьайолуш хьадолу нур а, серло хьайолун дела. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «له ما في السماوات وما في الأرض ملكا وخلقا». Стигланашкахь а, латтана тӀехь мел дерг АллахӀан ду, ملكا, паччахьаллина, وخلقا, иштта кхолламна а, цуьнан кхолламаш ша дерг АллахӀан ду. «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، بأمره». АллахӀе пурба доцуша мила ву шафаӀат дийр долуш АллахӀан хьалха? يعلم, яъни АллахӀ пурба делчий бен ма цхьамма дас а шафаӀат дийр долуш дац. Хьатта вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деха хьадисангахь ма-дарра, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара ша мел адам цунна тӀедеанчу хенахь шена шафаӀат де аьлла. ТӀаккха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан сужуде вахана, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀан хьаста а велла, сужуде вахана, цул тӀаьхьа Дала цуьнга эр ду: «يا محمد، ارفع رأسك», хӀай Мухьаммад, хьалаайа хьайн корта. ТӀаккха ахь деха, ахь дехнарг лур ду хьуна, ахь шафаӀат деха, ахь шафаӀат дехначунна шафаӀат лур ду хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа бен ма АллахӀ Ӏазза ва Джалла шафаӀат лур долуш дац. ШафаӀат дан пурба лур долуш дац, хьатта вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхунах вайна билгал долу тахана цхьаболу тилар чохь болу наха, шаьш Ӏибадат деш болу цхьаболу авлияаш бу бохуш болу наха шафаӀат дийр ду бохуш дерг, иза цхьа бух болуш хӀума дац иза. АллахӀ пурба делчий бен шафаӀат хир долуш дац цхьаннена. АллахӀ шафаӀат лур дац, шафаӀат лур дац шайн боккъалла хилла болу авлияашна бен. Оцу юкъа боху шахӀидаш юкъа боху, оцу юкъа боху салихӀинаш юкъа боху. ТӀаккха иштта хьадисангахь ма-дарра, шахӀидан АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен хӀусами чуьра 70 стагана шафаӀат дан лур ду цунна аьлла. Пайхамар хьадисангахь ма-дарра. АллахӀан авлияаш муьлш бу, уьш АллахӀах кхера а кхоьруш, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. АллахӀца ийман диллина, Цунах кхоьруш хилларш, уьш бу АллахӀан авлияаш, яъни АллахӀа омар динарг кхочушдеш, АллахӀа нахьи динчунна гена а бовлуш. ТӀаккха. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم аьлча, قال مجاهد وعطاء والسدي аьлла, ما بين أيديهم бохуш дерг أمر الدنيا, дуьненан белхаш ду уьш. وما خلفهم бохуш дерг أمر الآخرة, эхартан белхаш ду уьш. Яъни АллахӀана хаьа, цара дуьнен тӀехь мел лелийнарг а, эхартахь церан долуш долу белхаш а хаьа АллахӀана. وقال الكلبي аьлла, ما بين أيديهم бохуш дерг, يعني الآخرة، لأنهم يقدمون عليه. ما بين أيديهم аьлча, царна хьалхахь дерг хаьа АллахӀана бохург, эхарт ду боху, хӀара Калбис эхарт аьлла маьӀна даьккхина, хӀунда аьлча, لأنهم يقدمون عليها, хӀунда аьлча оцу эхартана тӀегӀур болу дела уьш. وما خلفهم аьлча الدنيا، لأنهم يخلفونها وراء ظهورهم. ТӀаккха وما خلفهم аьлча царна тӀехьа дерг хаьа бохург, ай дуьненахь дерг ду боху, хӀунда аьлча цара и дуьне шайна тӀехьа Ӏаддуьтур долуш дела, шайн бакъаш тӀехьа Ӏаддуьтур долу дела цара. وقال ابن جريج аьлла, ما بين أيديهم ما مضى أمامهم وما خلفهم ما يكون بعدهم боху. ما بين أيديهم аьлча, тӀаккха царна дӀадахана дерг, царнах тӀехдаьлла дерг ду. ما مضى أمامهم, царна хьалхахула тӀехдаьлларг ду. وما خلفهم бохуш дерг, царна тӀехь хин дерг ду иза. وقال مقاتل аьлла, ما بين أيديهم аьлча, ما كان قبل خلق الملائكة. ما كان قبل خلق، Дала малайкаш кхоллале хилла дерг а хаьа АллахӀана. وما خلفهم бохуш дерг, أي ما كان بعد خلقهم. И малайкаш кхоьллинчул тӀаьхьа хилларг хаьа АллахӀана عز وجل. Хин дерг, хилларг а, хин дерг а. ХӀара тайп-тайпана тафсираш ду-кх цунна хьадалош имамул БагӀавис. وقيل, цхьаболчара боху, ما بين أيديهم أي ما قدموه من خير أو شر. ТӀаккха царна хьалха дерг АллахӀана хаьа аьлча, ай, цунах лууш дерг хӀун ду? Цара дина долу, цара хьалха даьккхина дерг дуй, цара дина долу хӀума, дикан дерг, диканнех хуьлийла иза, я вонах дерг хуьлийла иза. وما خلفهم аьлча, царна тӀехьа дерг а хаьа АллахӀана, ما هم فاعلوه, цара дийр дерг хаьа АллахӀана боху аьлла маьӀна даьккхина. ولا يحيطون بشيء من علمه، أي من علم الله. АллахӀан Ӏилма ца хаьа цхьаннена, АллахӀан Ӏилма девзаш вац цхьа а, إلا بما شاء, АллахӀана лууш дерг бен. АллахӀ عز وجل шен лаамца, шен лайшна хаийтинарг бен ма цхьаннена цуьнан Ӏилма ца девза. أي يطلعهم عليه. Дала шен Ӏилма дӀадовза, шен Ӏилма делларш буй, يطلعهم. أطلع عليه боху, хӀоцунаха. Дать ему наблюдать боху санна, то есть цунна дӀадовзийтар ду-кх иза, доцца дийцича, кхузахь лууш дерг. Яъни, цунах лууш дерг хӀун ду? لا يحيطون بشيء من علم الغيب. علم الغيب, къайлаха долуш долу хӀума дуй, цхьаннена хууш долуш долу къайлаха дерг, иза цхьаннена хууш дац хьуна. لا يحيطون بشيء, цхьанни агӀор, цхьанни кепара царна иза девзар дац хьуна. إلا بما شاء مما أخبر به الرسل. إلا بما شاء боху, АллахӀана лиъна доцург, مما أخبر به, Дала дийцина долчунаха, الرسل, элчанашна, я пайхамаршна. كما قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. АллахӀ عز وجل шен гӀайб, къайлаха дерг цхьаннена билгал гучудаьккхина дац, шайн пайхамараха, ша реза хилла волу шайн пайхамарна а бен. قوله تعالى, АллахӀан дош, وسع كرسيه السماوات والأرض бохуш дерг, أي ملأ وأحاط به. ملأ وأحاط به. Стигланаш, латта а хьалдуьзна, وأحاط, уьш чулаьцна АллахӀан курсийно. واختلفوا في الكرسي, оцу курси хьокъехь ихтилаф хилла Ӏеламнехан. فقال الحسن, аьлла: هو العرش نفسه. Иза Ӏарш ю иза, ша ма-хиллара Ӏарш ю иза, бах цо. То есть вайна евзаш йолу Ӏарш, и ю бах Хьасанул Басрис аль-курси. وقال أبو هريرة, боху, رضي الله عنه: الكرسي موضوع أمام العرش. Курси иза Ӏаршан хьалха йолуш йолу меттиг ю иза, бах. ومعنى قوله, иштта, тӀаккха Аллахьан дош маьӀна: وسع كرسيه السماوات والأرض бохуш дерг, أي سعته مثل سعة السماوات والأرض. Оцу курсийн шоралла, цуьнан йоккхалла, стигланаш, латта йоккха ма-хилла, даккхий ма-хиллара ю иза. وفي الأخبار, иштта цхьадолу хьадисашкахь даьхкина: أن السماوات والأرض في جنب الكرسي كحلقة في فلاة. ТӀаккха цхьадолу хьадисашкахь хӀун деана бах цо? ХӀара Абу ХӀурайрин къамел ду хӀара хьадогӀуш. Стигланаш, латта оцу курсийн агӀонга, цуьнца царна сравнить дича бохург ду-кх иза, في جنب الكرسي аьлча. كحلقة في فلاة. Цхьа чӀуг юй, и санна, ло, эрна арена тӀехь ваха кхоьссича, масала, гӀамаршкахь, пустынехь ваха кхоьссина чӀуг хилча, чӀуг муха хир яра? Оцу кепара ду хьуна бах. والكرسي في جنب العرش كحلقة في فلاة. Курси оцу Ӏаршан царний, Ӏаршан гергахьа, оцу эрна аренгахь ваха кхоьссина йолу чӀуг санна ю хьуна иза бах. То есть Ӏарш а йоккхох ю бохург ду иза, курсийла. ويروى عن ابن عباس رضي الله عنهما أن السماوات السبع والأراضين السبع في الكرسي كدراهم سبعة ألقيت في ترس. ТӀаккха Ибн Ӏаббасигара деанарг хӀун ду? И стигланаш, ворхӀ стигла а, ворхӀ латта а, оцу курсийн гергахьа, курсийн царний, цуьнан гергахьа, уьш муха ду бах цо? كدراهم سبعة, ворхӀ дирхӀам санна, ألقيت في ترس, оцу турс чу кхоьссина йолу, масалан, щит ю йоккха хьалоцуш йолу, оцу щит чу ворхӀ дирхӀам кхоьссича муха хир дара? Цунах тера ду хьуна боху иза. وقال علي ومقاتل, боху: كل قائمة من الكرسي طوله مثل السماوات السبع والأراضين السبع. ТӀаккха и хӀора оцу курсий, хӀора бӀогӀам буй, цуьнан ког ала мегар ду иза, цуьнан лакхалла ворхӀ стигла, ворхӀ латта санна лекха бу хьуна боху. وهو بين يدي العرش. И курси Ӏаршан хьалхахь ю. ويحمل الكرسي أربعة أملاك. И курси лелош, и курси лелоша диъ малайк ду хьуна. ولكل ملك أربعة وجوه. ХӀора малайки йиъ юьхь ю. وأقدامهم في الصخرة التي تحت الأرض السابعة السفلى مسيرة 500 عام. Церан когаша, وأقدامهم, церан когаша оцу малайкаши, في الصخرة, оцу тӀулг буй, я лам буй, лам тӀехь бу хьуна церан когаш. ВорхӀ латтана бухахь болуш болу. ВорхӀ латтана. تحت الأرض السابعة السفلى. ВорхӀалгӀа латта дуй, оцу тӀехь болуш болу лам тӀехь бу хьуна церан когаш, مسيرة 500 عام. И церан яхалла ю, и ворхӀалгӀа латтана тӀе кхаччалца йолуш йолу. Иза 500 шо некъ бан безаш хилча, мел гена хир дара и? Масалан, расстояние юьстачу хенахь хьахош ду-кх иза къаьстина Ӏарбойн маттахь. 500 шарахь некъ баллала, оццул гена ду хьуна иза аьлла. ملك على صورة سيد البشر. ХӀинца и диъ малайк дара элира цо. Церах цхьа малайк ду, ملك على صورة سيد البشر. Адамех тера. Адам, Адамех, سيد البشر, адамийн эла волу Адамех тера ду цхьа малайк, Ӏалайхиссалам. وهو يسأل للآدميين الرزق والمطر من السنة إلى السنة. Оцу малайкано доьху адамашна рицкъ, рицкъ а доьху цо, догӀа а доьху цо, من السنة إلى السنة, хӀора шарахь ала мегар ду-кх иза, хӀора шарахь. وملك على صورة سيد الأنعام, иштта малайк ду хьуна, على صورة سيد الأنعام, даьхний дуй, оцу даьхнийна, оцу даьхнийна эла долуш долу, оцунах хьайба эр ду-кх цунах, хьайбанашийн эла долуш долу хьайба дуй, цунах тера. وهو, иза ю, وهو الثورة, иза таргӀа ю иза, бычок. وهو يسأل للأنعام الرزق من السنة إلى السنة. ТӀаккха оцу таргӀано, оцу акхарошна я оцу даьхнийна, хьайбанашна рицкъ доьху цо. Домашние животные шу анӀам аьлча. Хьайбанаш ду-кх уьш нохчийн маттахь аьлча. Я даьхний олу церан. ТӀаккха цо оцу даьхнийна я оцу хьайбанашна рицкъ доьху АллахӀигара хӀора шарахь. وعلى وجهه غضاة منذ عبد العجل. Да, цуьнан юьхь тӀехьа, муха эр ду хьуна, غضاة аьлча, цхьа Ӏайб аьлла маьӀна долу цигахь, иштта цхьа сийсазалла юй, сийсазалла муха хир яра юьхь тӀехь адамийн гуш. Оцу кепара цуьнан юьхь тӀехь сийсазалла ю боху оцу таргӀан. Оцу Муса-пайхамар волу заман чохь оцу эсана Ӏибадат динчу хенахь дуьйна, цу хенахь дуьйна цуьнан юьхь тӀехь, хӀо цунах цхьа эшам болуш сийсазалла хилла-кх ю боху, хӀокху хьадисангахь дуьйцуш долу. وملك على صورة سيد السباع. Иштта кхоалгӀа малайк ду хьуна, акхаройший эла йолу экха дуй, цуьнан суьртахь. وهو الأسد, иза лом ду. يسأل للسباع الرزق من السنة إلى السنة. Цо акхарошна рицкъ доьху хӀора шарахь. وملك على صورة سيد الطير. Иштта малайк ду хьуна диъолгӀа дерг, оцеран хьозарчиши, муьлхха а хьоза дуй, хьоза аьлча нийса хуьлу-кх, птица аьлча. ТӀаккха церан эла долуш долу хьозана суьртахь, وهو النسر, ан-наср иза, тӀаккха орёл ду иза. Орёл нохчийн маттахь муха дара нийса аьлча? Куьйра ма дацара иза. Яъни орёл ду кхузахь лууш дерг. يسأل الرزق للطير من السنة إلى السنة. Цо рицкъ доьху АллахӀигара оцу хьозарчишна хӀора шарахь. ТӀаккха. Олхазарш, наӀам, олхазарш ду. ТӀайр олхазарш ду. الحديث ساقط. ХӀара асар ю-кх хӀара, Ӏалигара, Мукъатилигара еана. Делахь хӀара сахьихь ю яц ца хаьа суна хӀара асар, والله أعلم. وفي بعض الأخبار أن ما بين حملة العرش وحملة الكرسي 70 حجابا من ظلمة و70 حجابا من نور. Цхьадолу дийцаршкахь деана хьуна боху имамул БагӀавис, أن ما بين حملة العرش, и Ӏарш лелош долу малайкашна, курси лелош долу малайкашна юккъахьа 70 хьиджаб ю аьлла. 70 пардо ду, من ظلمة, боданах, و70 حجابا من نور, иштта 70 пардо ду нуьрех. غلظ كل حجاب, и хӀора пардона стоммал юй, томмал. Иза مسيرة 500 عام. 500 шарахь, 500 шо, 500 шарахь некъ балал оццул шуьйра долуш, хӀора пардо. لولا ذلك لاحترق حملة الكرسي من نور حملة العرش. И иштта дацахьара боху, и иштта дацахьара, курсий лелош долу малайкаша догар ма дара, Ӏарш лелош долу малайкаши нуьрех. وروى سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أراد بالكرسي علمه. ТӀаккха СаӀид ибн Джубайригара деана, Ибн Ӏаббасигара ду аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, цо элира аьлла: أراد بالكرسي علمه. Курсий аьллачу хенахь, кхунах лууш дерг хӀокху аятангахь, иза Ӏилм, АллахӀан Ӏилм ду иза боху. وسع كرسيه السماوات والأرض аьлча, АллахӀан Ӏилма доккха хила я шорта хила, стигланашна а, латтана а аьлла. وهو قول مجاهد, иза Муджахида аьлларг ду. ومنه قيل لصحيفة العلم كراسة. Кхунах ду хьуна боху لصحيفة العلم. Ну, Ӏилма тӀе дӀаяздеш долу, сахьифа аьлча, кехат, я тетрадь ду-кх иза, масалан, тетрадь. Цунах курраса аьлла хьуна боху цундела. وقيل, цхьаболчара аьлла: كرسيه ملكه وسلطانه. АллахӀан паччахьалла а, цуьнан, тӀаккха, султӀана ю иза аьлла. والعرب تسمي الملك القديم كرسيا. Ӏарбоша, хӀо цунаха, шира паччахьалла. Ӏарбоша шира паччахьалла дуй, цунаха курсий олу боху. ولا يؤوده аьлча, أي لا يثقله ولا يشق عليه. ولا يؤوده аьлча, АллахӀана даза ца ло, ولا يشق عليه, я цунна хала а ца хуьлу. يقال, иштта олу хьуна: آدني، آدني الشيء أي أثقلني. آدني الشيء аьлча, أثقلني, суна дазделла, суна цхьа хӀума язъелла аьлча маьӀна долу. Я суна цо иза даздина аьлла. حفظهما аьлча, أي حفظ السماوات والأرض. Стигланаш, латта а лардара АллахӀана хала дац хьуна иза. وهو العلي الرفيع, лекхох верг, лекха верг ву иза, فوق خلقه, шен халкъалла а, المتعالي, лекхаваьлла ву иза, عن الأشياء والأنداد, ша мел долу хӀумалла а, хӀуманашалла а хьал лекхаваьлла ву иза. وقيل العلي بالملك والسلطنة. АллахӀ лекхаваьлла ву шен паччахьаллица а, шен, хӀо цунаха, салтана иза паччахьалла ду-кх иза. العظيم الكبير الذي لا شيء أعظم منه. Ал-Ӏазим бохуш дерг, воккхох верг ву иза, цулла доккха хӀума а доцуш. И курси аьлларг, кху тӀе хьадалийра цо иза. Нийсох дерг цигахь и курси, иза, хӀо цунаха, АллахӀан шина когана меттиг ю иза аьлла. Иза нийсох дерг ду цуьнан курси хьокъехь деанарг. موضع قدميه аьлла. АллахӀан шина когана меттиг ю курси аьлла. قوله تعالى, АллахӀан дош: لا إكراه في الدين бохуш дерг, أي لا إكراه في الدين бохуш. قال سعيد بن جبير, аьлла, عن ابن عباس رضي الله عنهما: كانت المرأة من الأنصار تكون مقلاة، المقلاة من النساء. ТӀаккха Ибн Ӏаббас боху, ансаршаха, хӀоцунаха, كانت المرأة من الأنصار تكون مقلاة. لا يعيش لها ولد боху ду-кх иза, наӀам. Ансаршаха цхьайолу зуда хилар хьуна боху, Микълат яра иза. المقلات من النساء бохуш дерг, لا يعيش لها ولد. Доьзалхо вуй, иза дуьнен чу ца волуш. Доьзалхочунах хуьлу иза, делахь и доьзалхо леш хилла-кх цунна. وكانت تنذر, тӀаккха цо чӀагӀо йора хьуна боху, لئن عاش لها ولد لتهودنه. Нагахь санна шен доьзалхо вахахьа, дуьнен чу а ваьлла иза воккха хилахьа, ша иза لتهودنه, яхӀудия дине верзор ву ша иза олий. فإذا عاش ولدها جعلته في اليهود. ТӀаккха и цуьнан доьзалхо дуьнен чу а ваьлла, иза кхиа волавелча, иза ваьхча, цо иза жуьгтишка дӀалора. فجاء الإسلام وفيهم منهم. ТӀаккха ислам дин деанчу хенахь оцу жуьгташ юккъахь, وفيهم, яъни оцу жуьгташ юккъахь бара, منهم من أولاد الأنصار. Оцу ансарши хилла болу доьзал буй, шайн нанош чӀагӀо йина хилла болу, шаьш жуьгтийн дине берзор бу аьлла. فلما أجليت بنو النضير كان فيهم عدد من أولاد الأنصار. ТӀаккха и Бану Надира, жуьгтех хилла йолу племя ю-кх иза. Уьш Мадинатера арабохучу хенахь, أجليت аьлча, уьш, яъни уьш арабаьхча хенахь боху ду-кх, уьш лаьлланчу хенахь. Царна юкъахь, оцу Бану Надир юкъахь ансарши цхьадолу бераш дара. فأرادت الأنصار استردادهم. ТӀаккха ансаршна лиира уьш юхаберзабан. وقالوا, цара элира: هم أبناؤنا وإخواننا. Уьш тхан бераш бу уьш, тхан вежарий бу уьш. فنزلت هذه الآية, тӀаккха хӀара аят доьссира: لا إكراه في الدين. Динехь ницкъ бар дац аьлла. Ницкъ ша и дин тӀеэцар дац аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيروا أصحابكم فإن اختاروكم فهم منكم. Харжам ло шайн накъосташна, яъни оцу жуьгташна юкъахь хилла болу ансарши берашна, فإن اختاروكم, цара шу харжахь, فهم منكم, уьш шух бу шуна, وإن اختاروهم, цара уьш харжахь, فأجلوهم معهم, уьш цаьрца царна арабахалаш аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха لا إكراه في الدين, вайна ма хаъара, иза хӀара къаьстина аят хӀоцунна ахӀлул китабан догӀуш ду, царна кхоъ харжам луш хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь ма-дарра, дуьххьара ислам дине буьйла аьлла, харжам, ислам дине буьйла аьлла кхайкхам беш бу царна, цара иза къобал ца дахь, жизьят ло аьлла кхайкхам беш бу цаьрга, жизьят дана реза хилахь, тӀаккха цул тӀаьхьа бойуш бу уьш. Амма уьш боцурш, бисина берш, ахӀлул китаб, мажус бу оцу юкъа бохуш, цӀеран Ӏибадат деш берш, цу хьокъехь еана насс йолу дела. Амма бисина берш, царна шиъ харжам бен бац, я ислам дин, я уьш байар. Цкъа 5 минот цо бан делаш не, со иццехь вовш. لا إكراه في الدين. وقال مجاهد бохучохь севцира вай. وقال مجاهد: كان ناس مسترضعين في اليهود من الأوس. ТӀаккха нах бара баха Муджахидса. Цара مسترضعين من اليهود، في اليهود аьлча, оцу жуьгташна юкъахь шайн бераш дакхор долуш болу зударий лохара цара баха. Уьш лаца а лоций, цаьрга шайн бераш дакхадойтуш хилла-кх, Ӏарбошна юкъахь къаьстина чӀогӀа даьржина хилла-кх и хӀума. فلما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإجلاء بني النضير, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Бану Надир арабаха аьлла омар динчу хенахь, قال الذين كانوا مسترضعين فيهم, оцарна юккъара, оцу Бану Надир юккъахь шайн бераш дакхадайта дӀаделла хилла болу наха, цара элира: «لنذهبن معهم ولندينن بدينهم». Тхо цаьрца, тхо дӀадахане дӀагӀур ма ду цаьрца, оха церан дин лелор ма ду аьлла. Церан дин тӀеоьцур ду аьлла. «فمنعهم أهلوهم». Цара и аьлча, церан гергарчу наха уьш юхатуьйхира цунах. «فنزلت», тӀаккха хӀара аят доьссира, «لا إكراه في الدين» аьлла. Динехь оцунах ницкъ бар дац аьлла. Бусулба дине бахкале хилла ду иза. ХӀунда аьлча бусулба дине баьхканчул тӀаьхьа цара и хӀума динехьара, уьш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дин чуьра арабевлла бу аьлла байина хир бара. ХӀунда аьлча деана хьадис ду: «من بدل دينه فاقتلوه», аьлла. Шен дин хийцина верг иза велаш аьлла. وقال مسروق, баха: «كان لرجل من الأنصار من بني سالم، سالم بن عوف، ابنان فتنصرا قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم». Масрукъас баха, цхьана стеган, ансаршах хилла волу цхьана стеган, оцу ансаршах Бану Салим тайпана хилла волу, Бану Салим ибн Ӏауф юкъара шиъ кӀант вара цуьнан, «فتنصرا قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цуьнан пайхамаралла доссале, иза валале, цара шима оцунаха насараши дин тӀеэцна хилла цара, христианаш хилла уьш. ثم قدم المدينة, цул тӀаьхьа, ثم قدم المدينة, йо, цул тӀаьхьа уьш Мадинате веара, في نفر من النصارى, оцу насарашаха хилла йолу цхьана тобанца, يحملون الطعام, яам йохьуш. فلزمهما أبوهما وقال, церан шина дас а илзам йира царна, вынудить бира уьш. Цо элира цаьршинга: «لا أدعكما حتى تسلما», ас шу шиъ дӀахоьцур ма вац, аш шима ислам дин тӀеэццалц. فتخاصما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха уьш шиъ Делан Элчане суьде велира ала мегар ду-кх шайн дена дуьхьал. فقال, Делан Элчано элира, فقال, цо элира, оцу стага элира: «يا رسول الله، أيدخل بعضي النار وأنا أنظر؟» فأنزل الله تعالى: «لا إكراه في الدين»، فخلى سبيلهما. Оцу стага аьлла: «ХӀай Делан Элча, أيدخل بعضي النار, соьх сан цхьа дакъа, соьх долу цхьадолу дакъа жоьжахате гӀур дара тӀаккха, со хьоьжуш волуш», аьлла. Ай, шайн ши кӀант, уьш соьх ву, ша хьоьжуш волуш, шен ши кӀант жоьжахате вохуьйтур вара ша бохург санна. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра: «لا إكراه في الدين», аьлла. فخلى سبيلهما, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш а маьрша витира, дӀахийцира цо уьш. وقال قتادة وعطاء, боху: «نزلت في أهل الكتاب إذا قبلوا الجزية». ХӀара аят доьссина хьуна ахӀлул китаб хьокъехь, цара джизйат къобалдахь. Ай, вай кхул хьалха ма-аллара, кхо хӀума ду-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьузайфа, масалан, гӀазоте вохуьйтучу хенахь, хьо, «فإنك تأتي قوما أهل الكتاب», аьлла-кх цо. Хьо ахӀлул китабах болуш болу нахана тӀегӀур ву хьо. Дуьххьара ахь цаьрга дӀакхайкхар долу хӀума, иза уьш иймане, ислам дине буьйла алалахьане цаьрга аьлла. Ислам дине уьш багӀахь цаьрга, цара ламаз дан дезаш хилар дийца, цара закат дала дезаш хилар дийца. Нагахь санна цара и къобалдахь. Къобал ца дахь, цул тӀаьхьа джизйат дӀакховдаелахьане царна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И джизйат цара къобалъяхь, тӀаккха Ӏадбита уьш, цаьргара джизйат хьаоьцуш. Амма и джизйат цара къобал ца яхь, тӀаьххьара дерг уьш байар ду. ТӀаккха Къатадас, ӀатӀаъас боху, иза ахӀлул китаб хьокъехь доьссина дара, «إذا قبلوا الجزية», цара джизйат къобалъяхь. Джизйат къобалъяхь, цаьрга нуьцкъаша ислам дин тӀеоьцур дац, я уьш бойур бац. Муххале, уьш даже ларбеш хир бу бусулба нах. «وذلك أن العرب كانت أمة أمية». Иза маса дара хьуна аьлча, Ӏарбой бара «أمة أمية», еша а, язъян а ца хууш болу нах бара уьш. «لم يكن لهم كتاب», царна китаб дацара, «فلم يقبل منهم إلا الإسلام». Цундела цаьргара ислам дин бен хӀума къобалдеш дацара Ӏарбошкара. То есть Ӏарбой, уьш мушрикаш хилла дера. فلما أسلموا طوعا أو كرها أنزل الله تعالى: لا إكراه في الدين. Цара ислам дин тӀеэцначу хенахь, طوعا, шен лаамца, я шен лаам боцуша, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аят доссийра: لا إكراه في الدين аьлла. فأمر بقتال أهل الكتاب إلى أن يسلموا أو يقروا بالجزية. АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар дира, بقتال أهل الكتاب, ахьлу китаб царний тӀом бе аьлла, цара ислам дин тӀеэццалц, я джизйат лур ю аьлла мукъарло даллалц цара. فمن أعطى منهم الجزية لم يكره على الإسلام. Церах джизйат луш хилла верг, иза ислам дин тӀеэцаре ницкъ беш бацара цунна. وقيل كان هذا في الابتداء. Цхьаболчара аьлла, хӀара дуьххьарлера заман чохь дара, قبل أن يؤمر بالقتال. ТӀом бе аьлла омар далле. فصارت منسوخة بآية السيف. Аяту сайф дуй, قاتلوهم حيث وجدتموهم бохуш дерг. Аша уьш байалаш, цаьрца тӀом белаш шайна уьш карийначу, муьлххачу меттехь шайна карабахь уьш. Оцу аятца мансух дина бах цхьаболчара хӀара аят, لا إكراه في الدين бохуш дерг. وهو قول ابن مسعود, аьлларг ду иза, رضي الله عنه. Делахь а нийсох дерг и мансух ца хилар ду. То есть ахьлул китабана царна къематде даллалца дӀакховдош кхо хӀума ду. Дуьххьарлериг ислам дин тӀеэца, ислам дин тӀе ца эцахь джизйат ло, джизйат ца лахь уьш бойуш хилар. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: قد تبين الرشد من الغي، أي الإيمان من الكفر. Ийман хьабилгалдаьлла хьуна керсталлех. والحق من الباطل, нийса дерг, бакъ дерг билгалдаьлла хьуна харцонах. فمن يكفر بالطاغوت, тӀагӀутца керсталла дина верг, يعني الشيطان, шайтӀанца, тӀагӀут бохуш долу дешанна маьӀнаш тайп-тайпана даьхна Ӏеламчу наха. Ӏумар ибн ал-Хаттабс الطاغوت هو الشيطان аьлла. Имам БагӀавис хӀокху хьадалийнарг Ӏумари дош ду. وقيل, цхьаболчара аьлла: كل ما عبد من دون الله تعالى فهو طاغوت. АллахӀ воцчунна шена Ӏибадат мел дина долу хӀума, иза тӀагӀут ю баха. ХӀара иштта мутлакъан Ӏаддича нийса хир дац. Имам Ибн ал-Къаййимас муха даьккхина кхунна маьӀна: كل ما عبد من دون الله فهو راض аьлла. فهو راض аьлла. То есть АллахӀ воцчунна шена Ӏибадат мел дина верг, иза реза а волуш аьлла. Иза хӀунда аьлла? ХӀунда аьлча, масалан, насараша Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, Ӏибадат доккху цара. Делахь Ӏийса, Ӏалайхиссалам, реза ма вац цунна. Муххале Къуръан чохь аятангахь ма-дарра, Дала цуьнга аьллачу хенахь: يا عيسى، أنت قلت, ахьа аьллера тӀаккха нахе, хьайна а, хьайн нанна а Ӏибадат де аьлла, ша воцчунна. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, аьлларг хӀун ду: Я АллахӀ, хӀоцунах ша и ала бакъо ма яцара. Хьуна дика хаьа, соьгахь дерг хьуна дика хаьа, суна а ца хаьа хьоьгахь дерг аьлла. Даже цкъа аятангахь деана-кх иза, иза цӀанлуш цунах. Цундела хӀара меттиг: كل ما عبد من دون الله تعالى فهو طاغوت аьлла хӀара жумлата, цунах нийса кхета веза. كل ما عبد من دون الله فهو راض аьлла, иза реза а волуш. وقيل كل ما يطغي الإنسان. Цхьаболчара аьлла, хӀора адаманга, адаман агӀор сов волуш верг аьлла. Масалан, цхьана адамана муьтӀахь хиларгахь сов волуш ву-кх цхьаъ. Хьаоьцу вай, тӀагӀута, Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀабса ат-тӀавагӀиту хамса бохуш дуьйцучу хенахь, оцу рисалат чохь тӀавагӀиташ пхиъ ду уьш аьлла. Оцу юкъахь, шариӀат доцу, кхечун царна хьукам деш волу паччахь хьавалло-кх цо. То есть нагахь санна, оцун сов, оцу паччахьан, то есть АллахӀан кхолламах ма ву иза, цуьнгахьа, цунна долуш долу хьакъала сов волуш вуй иза, и реза а волуш, тӀаккха иза а тӀагӀут хуьлу аьлла. فأعول, тӀаккха فاعل من الطغيان. ТӀагӀут бохуш долу дош, иза فاعل من الطغيان бохуш долу дош тӀера, тӀугъян бохург соввалар ду цхьана хӀумангахь. Цуьнан фаӀил ду иза боху. زيادة التاء فيه بدلا من لام الفعل. ТӀаккха и та совдаккхар цигахьа, فيه بدلا من لام الفعل. Ламул фиӀлал муха? فاعل من الطغيان. زيدت الطاء дукха, субханаллахӀ. Хьажал. فاعل من الطغيان ду иза, زيدت التاء, та совдаьккхина, та тӀетоьхна цигахь, فيه оцу дашангахь, بدلا من لام الفعل, ламул фиӀли меттан. Ламул фиӀли меттан бохург ду. نعم, нийса ду. فعل аьлла дош дуй, кхоалгӀа дерг иза ламул фиӀл олу цунах. ТӀаккха цигахьа та совдаьккхина боху цо. Хьажал дӀадешча кхета мега вай. كقولهم حانوت وتابوت ма-хиллара. فالتاء فيه مبدلة من هاء التأنيث. ХӀинца хӀокхахь долуш долу и та дуй, та мафтухьа ду-кх и хьадиллина долу та. Иза хийцийна ду хьуна боху من هاء التأنيث. Хьаъу таъниса и та марбута бохург ду иза. Хьаъу таънис дуй, иза та марбута ду. Гобина долу, дӀадихкина долу та. ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة аьлла ду. بالعروة الوثقى ду. ХӀумет программи тӀехь بالعروة аьлла дитина хӀокхара, وثقى тӀе ца тухуш. أي تمسك واعتصم بالعقد الوثيق المحكم في الدين. То есть тӀагӀутца керстал дина, АллахӀца ийман диллина верг, иза чӀогӀа хилла болу тӀамах тасавелла хьуна. تمسك, тасавелла иза, واعتصم, тӀаккха, تمسك, اعتصم боху цхьа маьӀна ду-кх иза. Тасавелла иза بالعقد الوثيق, чӀогӀа хилла йолу, чӀогӀа хилла болу, шад ала мегар ду кхузахь, بالعقد الوثيق, чӀогӀа хилла болу шаддаха, المحكم في الدين, динехь мухкам болуш болу, мухкама, яъни, нийса, динехь нийса болуш болу. Я лелаш, динехь а лелаш болу, муш бу-кх иза. ТӀам бу-кх иза, масалан. والوثقى бохург تأنيث الأوثق, авсакъ бохуш долу деши таънис ду иза, وقيل, цхьаболчара аьлла, العروة الوثقى бохург السبب, бахьана ду иза, الذي يوصل إلى رضا الله. Бахьана ду иза, оцу бахьанца АллахӀ реза хиларе кхочуш волу. لا انفصام لها аьлча, لا انقطاع لها, хедар боцуш. لا انفصام لها, и хедар болуш бац хьуна. والله سميع, قيل لدعائك إياهم إلى الإسلام. АллахӀ хезаш ву хьуна ахь царна деш долу доӀангахьа уьш исламе кхойкхуш, я ахь уьш ислам дине кхайкхар. عليم, хууш ву хьуна иза, بحرصك على إيمانهم. Цаьрга ийман диллийта хьо сутара хилар. Иза АллахӀана хууш ду хьуна. Кху тӀехь кхачам бийр бу, иншааллахӀ, тахана. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.